Hay sapos mini. Muy buenas a todos amigos de YouTube. Hoy venimos con otro unboxing. Esta vez es un mouse traído de China además, pero está entre los 10 mejores ratones low cost del mercado. Y como podéis observar es el Luom, el G10. Y vamos a empezar a abrirlo a ver qué pasa con esto. Lo primero que vamos a hacer es intentar abrir la caja sin que me lleve el trípode por medio. Y ahí lo tenéis. Así a primera vista pues como que tampoco parece mucho. Vamos a empezar a sacar broza de aquí. Este es el ratón, la verdad que pinta muy chulo, la verdad. Está genial. Viene un CD con los drivers. Patinadores de recambio, si los podemos sacar. Porque son los patinadores. Y el manual de instrucciones y el manual de instrucciones del programa para utilizar las macros y tal, como podéis observar, no sé si lo veréis o no. Viene todo en chini, tanto en uno como en el otro, va todo en chino. Pero bueno, no deja de ser broza. Vamos a quitar la caja. Vamos a poner aquí en primer plano el ratón, la verdad que es muy bonito. Tiene 9 botones para macros. Aquí abajo tiene un botoncito para encender y apagar los LEDs. Como podéis observar, la base es metálica, o sea que tiene bastante estabilidad. Por aquí lleva una ruleta para lo que es la dureza del ratón. Y luego, como podéis observar, lleva unos muelles en los laterales. No sé si lo podéis ver o no. Este de aquí y ese de ahí, para poder ensanchar o estrechar más el ratón. Y vamos a sacarlo un momento de cámara, porque tengo ganas de conectarlo. Lo vamos a poner aquí, que se vea. Y lo voy a conectar al ordenador. Y ahí lo tenéis en rojo ya funcionando. A ver, que estoy apretando todos los botones y al final mi ordenador se va a chinar. Como podéis observar, se enciende en rojo, ahora está en verde, azul, en una especie de rosa, aunque en la cámara lo vais a ver en plan rojo y parpadeando, pero... Y ese es el rojo en sí, la verdad que es muy bonito el ratón. En breve haré un review y un testing del mismo, a ver qué tal funciona. Y poco más os puedo decir, que son 4000 dpi los que tiene. 9 botones, que eso ya lo he mencionado, para lo que son las macros. Y ya está por ahora. La verdad que es robusto, se ve robusto. Tiene fuerza. Al ser metálico, lo que es el chasis metálico. Y la verdad que está bien, bien bonito. Yo me esperaba otra cosa, sinceramente. Además me ha llegado muy deprisa, que pensaba que iba a tardar bastante más. Y me ha tardado unos 15 días aproximadamente en llegar. Y mira que entre medias hemos tenido Nochebuena, Navidad, etcétera, y la verdad que me ha llegado bastante deprisa. Así que nada, chicos, este es el ratón y espero que os guste el unboxing y próximamente mucho más. Ya sabéis, nos vemos bien prontito, chicos. Un saludo.